Baengh orn ndorm mangc gaax mbuo mienh muoz doic dongh meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc, first time visitor, mbuox mbuo maaih nor souv jiez sin yie mbuo oix zipv meih mbuo oc. Meih mbuo daaih daauh nzunc wuov souv jiez sin oc, yie mbuo oix zipv meih mbuo. Oc, wuov ndiev wuov, wuov ndiev deix maaih deix oc. Wuov ndiev deix wuov. Mbaix ba'zangv bun ninh mbuo. Laengz zingh ninh mbuo daaih nziaauc mbuo oc ih ndorm. Ih ndorm yaac nor wuov gengh Tin-Hungh tengx jienv mbuo gengh kuh yiem nyei. A'hnoi yie mbuo daaih ndau nor wuov zoux gong wuov gengh yuoqv haic oc. Ih hnoi gengh zengv laangh nyei. Weic zuqc mbuo nyanc ka'soiv nor wuov, Ziouv ninh oix zuqc bun nor wuov lungh, nor wuov temperature oix zuqc njiec daaih bun mbuo haih nor wuov yiem duqv nyei nyungc wuov oc. Mangc gaax jiex mingh aengx maaih haaix dauh nyei fai oc, mbuo daaih daauh nzunc wuov, daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm maaih naaiv souv jiez sin oc. Laengz zingh mienh muoz doic dongh meih mbuo duqv fongc horc nyaanh bieqc daaih, dongh mbuo gorngv maaiz wuov norm jaqv japv miev mbuo geh jienv njien-youh nyei, lamh jienv mbong japv jienv miev mingh nyungc wuov. Laengz zingh meih mbuo oc. Ih ndorm yaac maaih camv dauh bun duqv camv baeqv nyei oc. Laengz zingh meih mbuo nor wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Taux wuonh Tin-Hungh mbuo aengx duqv mbuo nyaanh nzuonx oc. Laengz zingh. Laengz zingh. Se gorngv maaih haaix dauh nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz doic, mv gunv yiem haaix norm dorngx daaih nyei yaac yie mbuo gapv zunv ih ndorm, yie mbuo oix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih beu yie mbuo duqv Ziouv baengh orn, yaac bun naaiv lungh yaac maiv yuoqv, yaac kuh yiem nyei. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv. Norm-norm ziangh hoc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo oix ceng Ziouv ih ndorm, meih Ziouv beu jienv yie mbuo, mv gunv daaih camv fai daanh zoqc, meih Ziouv beu yie mbuo duqv Ziouv baengh orn yaac dongh maaih deix mienh muoz doic maaih baengc yiem ninh sin zaangc, ninh yiem biauv lauh ndaauv mv haih duqv taux Ziouv singx dinc, mv baac tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bun ndie-sai haih maaih ndie ei ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo haih longx jienv mingh, yaac bun ninh mbuo haih duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih. Baaix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix ceng Ziouv, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov zuiz oc, computer mv zoux gong aqv. Deix baav ninh mbuo tengx duqv camv nyei lorqc, mv baac maaih deix baav naaic ninh mbuo maaih dorh daaih naaic hoic duqv deix mbuo nyei. Baengh orn ndorm oc. Dauh dauh longx nyei fai ih hnoi? Mv haiz dauh dauh. Baengh orn nyei fai? Mv nzunc haiz deix loh. Baengh orn nor mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, caux jienv yie mbuo baaux nzung fongc horc bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi gong camv nyei mv baac mbuo bieqc naaiv daaih nor mbuo fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo dorh mbuo nyei hnyouv daaih fongc horc bun ninh. Mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc naaic mbuo yaac fongc horc bun ninh. Haaix nyungc mbuo zoux yaac fongc horc bun ninh. Ziouv Yesu nyei jiu-baang hnangv mborqv jaax dongh baengc. Ziouv Yesu zoux baengc bieqc ziouc hingh. Ziouv zaangc jaax daaih, daaih mbuo zuov baengc dorn hlo. Yie duqv jiu-baang maiv dungx gamh nziex. Ziouv Yesu zoux baeng nyei ziouv hingh. Weic zuqc Ziouv lamh jienv maanc zuiz yiem Ziouv nzangc jangx. Ziouv Yesu zoux baeng nyei ziouv hingh. Mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, cingx hungh jiex nyei lungh zaangc diex. Mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, cingx hungh jiex nyei lungh zaangc diex. We sing glory, honor, power and strength to the Lord. We sing glory, honor, power and strength to the Lord. Cingx hungh jiex nyei lungh zaangc diex. Ndoh naamh nziaaux kungx zuqc ging-borqc, mbuo zungv maiv mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lungh zaangc diex oix hnangv haaix nor dorh mbuo caux tin-dorngh. Mv baac hnangv jienv Ziouv nyei mbuox, mbuo maiv dungx mangc naaiv mangc wuov. Caux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuo. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc yietc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv. Yie gorngv laengz goux meih nyei se meih bun daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc horpc lui houc ceix bun meih. Ziouv zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv oc, mbuo nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix mbuo, mbuo yietc zungv ceng Ziouv oc. Lungh zaangc zuqc njang Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh caaix Ziouv se longx haic, caaix caux maanc goux maanc doic. Ziouv nyei leiz diuc diuc Ziouv yaac baengh fim ceng Ziouv Tin-Hungh. Dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung, zeix juangc jiex nyei Tin-Hungh. Zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng, yaac ziqc buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh ceng Ziouv nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv, oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, ceng zeix daaih nyei mienh ziex duqv zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh ceng Ziouv nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv, oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. daaih mienh nyei ciev duqv, zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Mbuo zueiz duqv oc. Zanc fongc horc wuov deix cuotv duqv. Mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv ceix mbuo dongh yiem, yie mbuo yaac duqv baaux nzung ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng Ziouv nyei taux ndaamv-dingh, zanc norm ziouc yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv weic siou naaiv deix fongc horc nyei nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong, dongh mbuo laengz daaih bun ziepc gouv yietc gouv deix. Ih hnoi yie mbuo se duqv gapv zunv fungx bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Maaih dorh daaih deix meih Ziouv laengz zingh, mv maaih dorh daaih deix meih Ziouv yaac laengz zingh fih hnangv. Yaac bun ninh mbuo haih maaih dorh daaih dieh nzunc an, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Weic ih hnoi nyei siou fongc horc meih Ziouv ceix fuqv ceix loqc nzuonx bun ninh mbuo camv-camv nyei. Laengz zingh Ziouv, bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, bun maanc mienh duqv sienx camv jienv mingh wuov hingv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem ih zanc norm ziouc yie mbuo oix siou deix fongc horc nyei nyaanh. Laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, I think I lost my way. Still, you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Singx Lungh hnangv dangh jangx ziux jienv jauv, bun zuiz-mienh haih mangc duqv buatc. Yiem baamh gen zien-zien nyei guangc haic, jangx bun yie yangh zuqc jienv jauv. Ziouv nyei douz yie zipv daaih bieqc ziangx hnyouv, bun yie Yie mbuo lomh nzoih aengx jiez sin baaux nqa'haav laai nzung oc. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, Jesus paid it all. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, haaix qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Lorz nyau in ndiev naaiv faix, daaih paauv aengx daaih nor longx. Can change the leopard's spots and melt the heart of stone. Jesus paid it all, all to Him I owe. Sin has left a crimson stain, He washed it white as snow. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, guei jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. And when before the throne I stand in Him complete, Jesus died my soul to save, my lips shall still repeat, Jesus paid it all, all to Him I owe. Sin has left a crimson stain, He washed it white as snow. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Zueiz duqv, ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou. Liuz ih hnoi se maaih 250 lengh deix jiu-baang mienh muoz orqc liuz. Nziex weic nduov maaih nduov ga'naaiv lanz ba'lauh. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv baac mv oix bun mbuo hnamv taux nyanc hopv nyei jauv ih zanc nyei ziangh hoc liuz bun mbuo yaac jangx jienv mbuo zuqc nduov nyei nzieqc nzengc nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se Tin-Hungh nyei waac yie doqc Ziouv Ging-Sou liuz, Tin-Hungh ganh tengx jienv meih mbuo porv mengh hnangv nor. Liuz dieh norm leiz-baaix se fin-saeng ninh nzuonx aqv. Mbuo mv zuqc muangx jiu-baang mienh gox aqv. Liuz dieh norm Wuov nyei leiz-baaix nyeic ninh nzuonx zoux gong aqv. Liuz aqv, dieh norm leiz-baaix ninh nzuonx dorh Ging-Sou. Liuz jangx jienv mbuo June 28th maaih jiex wuom nyei leiz, June 15 and 22nd, zoux baac leiz-baaix fin-saeng ninh njaaux jiex wuom nyei leiz. Liuz aengx maaih June 14th วันเสาร์ mbuo maaih potluck hnangv nor oc. So we just wanna welcome everyone here this morning to worship the Lord with us. I know we have a lot of things going on, but please do give our hearts to the Lord. I will be reading the Word of God, but may the Holy Spirit lead and teach all of us. I'm just here as an instrument, that's it, nothing else. Okay? So our Bible is found in Luke 22:7-20. I will read in Mien, and then you can follow the English version here. Okay. Mbuo doqc nyei mienh nyei liuz haih doqc janx-nzaangc deix gan janx-nzaangc oc. Mbuo daux gaux ndaangc hnangv nor. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ih ndorm yie mbuo bieqc baaix ceng Tin-Hungh. Yie mbuo baaux nyei nzung, yie mbuo oix longc nzengc yie mbuo hnyouv baaux liuz, Ziouv Tin-Hungh zorng mbenc yie mbuo nyei hnyouv nitv fatv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo doqc Ziouv Ging-Sou, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh porv mengh bun yie mbuo oc. Ziouv, yie maiv haih porv mengh ndongc duqv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem laanh laanh mienh nyei hnyouv, bun laanh laanh mienh haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac yaac haiz Ziouv nyei waac yaac bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc mv dungx bun maaih haaix nyungc la'nyauv yie mbuo nyei hnyouv, kuonx yie mbuo nyei nqorngv-famv, bun yie mbuo zunv dingc nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Ih zanc yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen and aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Wuov mbuo doqc yiem mienh nyei oc. Se gorngv mbuo maaih mienh nyei, doqc yiem mienh nyei, liuz mbuo muangx maaih mienh se koi mienh nyei Ging-Sou daaih mangc oc. Jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, dongh oix zuqc daix yungh dorn yaac siex maengc zipv wuov donx nyanc hopv nyei hnoi taux aqv. Yesu paaiv Bide caux Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh mbenc singx maengc zipv wuov donx nyanc hopv daaih bun mbuo lomh nzoih nyanc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Ziouv, oix yie mbuo mingh haaix mbenc? Ninh dau, Meih mbuo bieqc zingh wuov zanc ziouc maaih dauh mienh ndaam norm dapv jienv wuom nyei nie ha'louh daaih buangh meih mbuo. Ninh bieqc haaix norm biauv, meih mbuo gan jienv ninh bieqc. Yaac naaic gaax biauv-ziouv, fin-saeng ziouv naaic ninh caux ninh njaaux douh oix zuqc yiem haaix qongx biauv nyanc singx maengc zipv wuov donx nyanc hopv. Biauv-ziouv ziouc dorh meih mbuo faaux mingh mangc gu'nguaaic wuov qongx wuov nzangh biauv, maaih qongx jangv nyei, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Meih mbuo yiem naaic mbenc aqv. Ninh mbuo ziouc mingh buatc nyungc-nyungc doix Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo ziouc yiem wuov mbenc siex maengc zipv nyei hnaangx. Taux nyanc nyei ziangh hoc Yesu caux ninh nyei njaaux douh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc yie cingx daaih aengx duqv nyanc. Gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv a'ngunc fai pu-tauh hmei nyei biouv-wuom, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih aengx hopv. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz, Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun njaaux douh mbuo yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Gorngv mbuo gan mbuo nyei mienh doqc wuov nor, ninh mbuo gorngv, A'ngunc diuv mv baac yie zorqv cuotv naaic weic zuqc Janx nyei waac se mv maaih. Janx nyei waac se gorngv taux biouv-wuom hnangv oc, the fruit of the vine hnangv nor, se zorqv cuotv mingh. Mienh nyei faan daaih gorngv hopv a'ngunc diuv naaic se mv zeiz yiem Janx waac hnangv nor oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyanc nqa'haav laai wuov donx siex maengc zipv nyei hnaangx. As we read here, we seen the Lord observed the last Passover feast or meal with his disciples. As we know that the Passover feast is observed every year on the 14th day of the month. And the Passover lamb has to be killed and eaten. And the Passover lamb has to be spotless, and they would roast it and eat it with bitter herbs and unleavened bread. So the first Passover, they did that, and they ate it with a haste, and they ate with sandals on, and with the belt on, and with the walking stick on, because the Lord was gonna release them from Egypt, and they will journey to their new homeland. And they will put the blood of the lamb over the doorpost and on the side of the door, and God will judge Egypt and spare the Israelites, the firstborn. And God said Israelite is his firstborn, but every firstborn male during that night, the Egyptian born and all the animals would be killed because of God's judgment. But those that listen to God, God would spare. So every year they observe this feast to remember that God has spared them, that God has released them, freed them from slavery. And in Exodus 12:14, God said, "So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as feast to the Lord throughout your generation." Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ninh nyanc nqa'haav laai naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx caux ninh nyei njaaux douh mbuo orqc. Hnyangx-hnyangx taux 14 wuov hnoi daaih, zih, da'yietv wuov hlaax nyieqc, zih hlaax orqc, ninh mbuo oix zuqc zorqv yungh dorn daaih daix daaih nyanc. Mbuo hiuv duqv nyei da'yietv nzunc ninh mbuo zoux naaiv weic Tin-Hungh oix bungx ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo nyanc naaiv, ninh mbuo yaac zorqv nziaamv, yungh dorn nyei nziaamv daaih nzaatv jienv gaeng-zoux. Ninh mbuo yaac siepv-siepv nyei nyanc, zorqv lui-houx zuqv jienv, houc hlang sai jienv, daapc jienv heh, nanv jienv mbiaauc-mbiaauc weic zuqc Ziouv oix bungx nqoi ninh mbuo yiem I^yipv cuotv daaih orqc. Tin-Hungh yaac oix dingc I^yipv Mienh nyei zuiz, yaac oix bungx nqoi ninh mbuo. Hnangv nor haaix zanc ninh mbuo nyanc naaiv donx hnaangx, ninh mbuo yaac jangx taux dongh Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo wuov zanc orqc. Liuz hnangv nor mbuo cingx daaih buatc Yesu ninh nyanc naaiv nqa'haav laai naaiv donx aqv. Ninh mbuo nyanc nyei ziangh hoc, Yiutai Mienh ninh mbuo nyanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac jangx taux dongh Tin-Hungh hnangv nor bungx nqoi ninh mbuo. Ninh mbuo yaac aengx mangc wuov ndaangc maengx, Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo mingh taux haaix. Liuz yaac ninh mbuo mangc wuov ndaangc maengx dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo nyei guangc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, hnangv mbuo buatc yiem naaiv Lugaa Ging-Sou, mbuo doqc liuz Ziouv Yesu ninh hnangv naaiv nor zoux, mv baac ninh aengx zoux ganh nyungc weic zuqc naaiv benx nqa'haav laai orqc, dangh mbuo duqv buatc. As the Israelites, when they observe the Passover, they always look back to what God has done for them, deliver them from bondage and free them. And they also look to the future, where they are going, and also they look to the redemption that will be provided. And the Passover lamb is a shadow of Christ we do in the future. So as we read this passage, we seen that the Lord observed the Passover as the Lord has commanded them to do. Okay, in this passage, a couple of things that we will look at that the Lord has done for us. Yiem naaiv jangx mbuo doqc daaih nyei, mbuo oix mangc i ziex nyungc dongh Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux weic bun taux mbuo oc. The first thing that I want to point out is that the Lord has instituted a communion to commemorate him or his death. Verse 15, the Lord says that, "With fervent desire, I have desired to eat this Passover with you." Ziouv Yesu ninh gorngv ninh nyei oix, za'gengh oix nyanc naaiv donx hnaangx caux ninh nyei njaaux douh mbuo. Zoux nyungc ninh oix nyanc naaiv donx hnaangx weic zuqc ninh nyei ziangh hoc taux, ninh nyei ziangh hoc taux aqv. Ninh nyei ziangh hoc dongh oix zuqc mingh siouc kouv nyei ziangh hoc taux. Ninh nyei ziangh hoc oix zuqc nzuonx, guaix, nzuonx tin-dorngh leih ninh nyei njaaux douh mbuo ziangh hoc taux aqv. Hnangv nor ninh cai ninh nyei njaaux douh mbuo mingh mbenc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx. Ninh mbuo mingh taux yaac ziux buatc Ziouv gorngv nyei se doix-diuc nyei. Mv hiuv duqv ninh mbuo se daix ba'gi yungh dorn fai mv daix. Mv daix mv baac ninh mbuo corc buatc ba'gi yungh dorn duqv daix ziangx aqv, weic ninh mbuo cingx daaih duqv mbenc ziangx hnangv nor oc. Liuz yaac benx nqa'haav laai naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx. Liuz ninh yaac oix zuqc baamh mienh zorqv ninh mingh zuqc siouc kouv aqv. Hnangv nor ninh hiuv duqv taux ninh nyei ziangh hoc taux aqv. Nzunc baav mbuo doqc yiem Ging-Sou, mbuo buatc taux gorngv ninh nyei ziangh hoc mv gaengh taux, mv baac naaiv kang se mbuo buatc taux Ziouv nyei ziangh hoc se taux aqv oc. As we read this verse here on the verse 15, Jesus said he had eagerly desired and was looking forward to eat this Passover because his time has come. His time has come to leave the disciple. His time has come to go and suffer. His time has come to eat the last Passover meal, and the time has come that he will leave his disciples and go back to the heavenly Father. That's why he was eager to have this last Passover meal. And if we were there, there would be a lot of emotion that we can feel at that time, because the Lord has revealed who is going to betray him, what's going to happen to him. And when he revealed that one of them, Judas, was going to betray him, everyone was so exceeding sorrowful. That's what the Bible said. And they were asking each other, "Who's going to betray the Lord?" Mbuo buatc se gorngv mbuo yiem naaic nor, mbuo yaac nduov nyei, mbuo mienh waac mv nangc haih gorngv, mv baac janx waac gorngv taux gorngv ninh mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, weic zuqc Ziouv gorngv, meih mbuo maaih dauh oix maaic yie. Ninh mbuo naaic gaax ganh, yie mbuo dongh haaix laanh oc, ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac nzauh nyei oc. Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv mbuox mbuo. And nduov nyei Ziouv Yesu ninh nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx. Ninh gorngv heuc ninh mbuo zoux weic jangx ninh dongh nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc, ninh zorqv norm njuov daaih maeqv nqoi bun ninh mbuo nyanc. Liuz ninh yaac, ninh gorngv, naaiv se yie nyei sin se weic meih mbuo siev nyei. Liuz ninh aengx zorqv zaanv daaih, ninh gorngv, naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac weic meih mbuo liouc cuotv daaih. During this Passover meal, Jesus took a bread and broke it, and he said, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." Then he took the cup and he said, "This cup is a new covenant in my blood, which is shed for you." When he says to do this in remembrance, it implies that they will continue to do this. And in Corinthians, it says, "For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes." The implication is that they will continue to do this as a memorial to him, because what he is doing for them. Ninh heuc ninh mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx taux ninh. Mbuo hiuv duqv ninh nyei sin se weic meih mbuo. Ninh hnangv nor gorngv, ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic meih mbuo, se weic mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo haaix zanc jangx Yesu, mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx, mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu. Zoux haaix nyungc oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu orqc. Every time or whenever we take the communion, we do it as a memorial to him because of his body that was broken for all of us. His blood was shed for all of us. Why do we remember Jesus? Why is it a memorial to us? Zoux haaix nyungc mbuo zuqc jangx taux ninh orqc? Ninh mv heuc mbuo jangx taux ninh cuotv seix nyei hnoi. Ninh mv heuc mbuo jangx taux haaix nyungc, mv baac ninh heuc mbuo jangx taux dongh ninh oix zuqc siouc kouv weic mbuo orqc. Weic zuqc ninh dongh wuov laanh wuov dauh ba'gi yungh zuqc daix daaih weic mbuo nyei zuiz. He asks us to remember him because he is the very Passover lamb that was killed or slain for all of us, for our sins. So when there is sin, it is very serious. God takes sins very seriously. That's why Christ has to die for us, to pay our sins. So we cannot take sins lightly. Every time when we sin, we have to repent of our sin. Ziouv Yesu ninh dongh wuov dauh ba'gi yungh oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz hnangv nor. Ziouv Yesu, Tin-Hungh ninh buatc zuiz naaic za'gengh jienv haic, za'gengh nduov nyei, mv haih gorngv mienh waac gorngv mv cuotv, nduov nyei, janx waac gorngv serious za'gengh. Mbuo haaix zanc dorngc Tin-Hungh, mv dungx liouh jienv zuov jienv dieh hnyangx dieh hnoi. Haaix zanc se daaih goiv hnyouv. Haaix zanc mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc zuiz caux Tin-Hungh wuov nyungc. Weic zuqc ndongc naaic serious, ndongc naaic longc jienv, Ziouv Yesu ninh cingx daaih oix zuqc daic weic mbuo orqc. Hnangv nor haaix zanc mbuo nyanc naaiv donx singx hnaangx, mbuo cingx daaih oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu ninh zuqc daix daaih weic mbuo orqc. Ninh nziaamv liouc cuotv weic mbuo hnangv nor, weic mbuo yietc zungv mienh. Ninh daic div mbuo, he died a substitutionary death. Ninh daic weic div mbuo, mbuo horpc zuqc daic aqv. Mv baac Ziouv ninh daic weic mbuo mi'aqv, bun mbuo mv zuqc daic wuov nyungc. Mbuo maaih haaix laanh haih duqv div duqv ganh laanh daic nyei fai? Mbuo mv maaih haaix laanh haih div duqv ganh laanh daic. Hnangv nor, kungx Ziouv hnangv ninh div duqv weic mbuo daic. Diex laanh haih daic duqv weic mbuo mv baac mv haih maaiz mbuo nyei zuiz, mv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz orqc. He died a substitutionary death. He died as sacrifice to atone for our sins. It's a means to forgive our sins and cleanse us for our sin. Hnangv nor, mbuo jangx taux ninh zuqc siouc kouv yiem ninh nyei sin zaangc, yiem ninh nyei hnyouv. We remember he suffered pains, not just physically, but emotionally. Ninh zuqc diev nyaiv, zuqc laengh gaengv, zuqc mienh saa-yietv, zuqc mienh hemx, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ding ziepc nzaangc jaax, zuqc zuiz-mienh nzopv ninh nyei la'nyapv, ninh nyei sin zaangc zuqc mborqv cuotv nziaamv nzengc weic nzaaux mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax orqc hnangv nor. Ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc jangx jienv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac zuqc jangx jienv zaah mangc gaax mbuo ganh se hnangv haaix nor. Whenever we take communion, we remember, we take it with a gratitude and thanksgiving. The Bible says Jesus took the bread and the cup, and he blessed it, and he gave a thanks before giving to his disciples. Haaix zanc mbuo buatc Ziouv Yesu ninh zorqv njuov daaih, ninh bouh jiez daaih, ninh yaac bouh zaanv jiez daaih, ninh laengz zingh liuz Tin-Hungh. Mv gunv ninh hiuv duqv ninh oix zuqc siouc kouv. Naaiv norm zaanv naaiv, Ziouv Yesu ninh daux gaux, ninh gorngv, se gorngv haih jiex duqv mingh bun norm zaanv haih jiex mingh, mv baac mv zeiz yie ganh nyei eix orqc. Hnangv nor, mbuo buatc taux ninh zungv hiuv duqv ninh oix zuqc siouc kouv, mv baac ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx, mbuo oix zuqc jangx jienv mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, taaih mbuo nyei Tin-Hungh, mv zeiz la'guaih zoux nziaauc hnangv. Mbuo zuqc yaac mv daan mbuo naaic, yaac zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Mbuo nyei hnyouv maaih zuiz fai mbuo yiem leih go Tin-Hungh nyei fai oc. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mv haih nitv fatv Tin-Hungh. Zuiz se caeqv mbuo yiem leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh, haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, dongh mbuo ziepc zuoqv nyei nyanc, mbuo ziouc haih bieqc nitv fatv Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc haih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Yu^ndaa ninh caux Ziouv mbuo nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx, mv baac ninh mv duqv nitv fatv Ziouv. Ging-Sou gorngv ninh cuotv mingh ndaamv muonz, lungh muonz zanc cuotv mingh, ninh yietc liuz yiem hmuangx nyei dorngx. Mbuo hiuv nyei oc, mbuo mv zuqc gorngv. Hnangv nor mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx mbuo zuqc jangx taux naaiv deix yietc zungv. Da'nyeic diuc mbuo buatc Ziouv Yesu ninh liepc jiez siang-ngaengc waac. The second thing we would like to point out is Jesus established a new covenant. He says, "This cup is a new covenant in my blood, which is shed for you." Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Mbuo hiuv duqv yiem loz-ngaengc bung, se gorngv Tin-Hungh ninh laengz haaix nyungc nyei, saeng-kuv oix zuqc daic, nziaamv oix zuqc liouc cuotv. In the Old Testament, when there is a covenant, there must be a blood that is shed. The blood is going to be the blood of the animal. Hebrew 9:18 says, "This is why even the first covenant was not put into effect without a shed blood." Loz-ngaengc bung mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv, weic naaiv daauh nzunc laengz nyei waac oix zuqc longc nziaamv liepc cingx daaih haih longc. There must be shed a blood for the forgiveness of sins. In the Old Covenant, there must be a mediator. And the Bible says in Hebrews 9:15, Christ is the mediator of the new covenant. And he is the one who, he is the testator of the testament. And we know that when there's a will, the person has to die in order for the will to come into effect. Hnangv nor mbuo yaac buatc taux yiem loz-ngaengc bung, saeng-kuv oix zuqc daic, nziaamv zuqc liouc cuotv cingx daaih haih maaih laengz nyei ngaengc waac. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac hiuv duqv sai mienh benx mbu'ndongx mienh. Mv baac yiem Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu ninh benx benx mbu'ndongx mienh hnangv nor ninh liepc jiez ninh nyei siang-ngaengc waac, loz nyei oix zuqc jiex nzengc, siang nyei oix cuotv daaih. Hnangv naaiv nor ninh nyei nziaamv liouc cuotv, se daaih liepc duqv siang-ngaengc waac, loz-ngaengc waac, loz-ngaengc waac dongh oix zuqc longc saeng-kuv daix daic weic gomv baamh mienh nyei zuiz se maiv qiemx zuqc aqv. Ziouv Yesu ninh ganh benx wuov dauh dongh ba'gi yungh zuqc daic weic liepc jiez siang-ngaengc waac hnangv nor oc. Da'faam nyungc oix bun mbuo buatc, the third thing I want to point out here in this passage is that the Lord's ministry has come to an end, or consummation of his ministry is told. Verse 15, he says, "With fervent desire I have desired to eat this Passover with you before I suffer." Ziouv Yesu gorngv ninh oix maaih hnyouv nyanc naaiv donx seix maengc zipv nyei hnaangx, ndaangc ninh oix zuqc siouc kouv. Jesus knew the time has come for him to suffer to complete the plan of salvation. There is no salvation, there is no avoiding this kind of suffering. There's no avoiding the cross. In order for the plan of salvation to complete, he has to suffer. That's why his ministry comes to an end at the cross. Hnangv nor ninh zoux ziangx ninh nyei gong aqv, yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc siouc kouv. Ninh yiem baamh gen zoux nyei gong, zunh nyei doz, njaaux nyei nyungc-nyungc, zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc yaac taux ninh oix zuqc nzuonx tin-dorngh aqv. Ninh hiuv duqv ninh oix zuqc, baamh mienh oix zuqc zorqv ninh mingh hoic, yaac oix zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh nyei ziangh hoc taux liuz, mv daan mbuo naaic hnangv loz Ging-Sou hnangv nor laengz nyei waac gorngv taux buov ziec nyei jauv, yaac ninh zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax oc. So his ministry comes to an end, and he will go to the cross and complete the plan of salvation. At the cross, the plan of salvation is complete. All the sacrifices that was done in the Old Testament is done with, is now obsolete because of the new covenant and that he has established. Liuz, mbuo hiuv duqv ninh zoux ziangx ninh gong, ninh nzuonx tin-dorngh. Mv baac mbuo aengx hiuv duqv aengx maaih maiv baac nqa'haav laai nyei ziangh hoc, the final consummation finds its fulfillment in the kingdom of God. Though he leaves the disciple and he has completed his work of salvation, the final consummation will be in the kingdom of God. Verse 16 and 18 says, "For I say to you, I will no longer eat of it until it is fulfilled in the kingdom of God." Verse 18, "For I say to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God comes." 16, yie aengx doqc nzunc mienh nzaangc oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv nyanc siex maengc zipv nyei hnaangx, zuov taux naaiv donx hnaangx nyei zien eix leiz dunh yunh nzengc, se dongh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc, yie cingx daaih aengx duqv nyanc. 18 yiemc, Yie mbuox meih mbuo, yangh naaiv jiex yie maiv hopv pu-tauh nyei hmei nyei bieqc-wuom, zuov taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh cingx daaih aengx hopv. Zeiz nyei, Ziouv zoux ziangx ninh nyei gong yiem naaiv baamh gen, ninh zuqc daic weic mbuo baamh mienh. Mv baac mbuo hiuv taux gorngv ninh nzuonx tin-dorngh mingh, bun mbuo aengx maaih lamh hnamv orqc. Weic zuqc naaiv Ging-Sou i yiemc bun mbuo hiuv taux gorngv wuov ndaangc maengx aengx liouh jienv bun taux mbuo yietc zungv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh gapv zunv nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo gapv zunv nyanc singx hnaangx hnangv, hopv singx wuom hnangv. Mv baac taux wuov norm zanc mbuo yietc zungv aengx duqv gapv zunv yiem gu'nguaaic tin-dorngh guoqv. Though the Lord has did the work of ministry and died on the cross, but the final consummation of the kingdom will be in the future. Yes, the Lord will leave the disciples and will leave all the believers, but our hope is not right here and only here and now, but it's in the future. During the darkest hour, Jesus has encouraged them and give them a hope. He says the final kingdom will be at his Father's kingdom, where all the saints will be gathered together, and he will raise the final cup at his Father's kingdom. So there is this our hope. It's not here and now, but it is in the future. So every time when we take the communion, we are looking forward to the future, the future kingdom. Hnangv nor nor, haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo yaac mangc jienv wuov ndaangc wuov hingv mingh, mv zeiz ih zanc hnangv, mv zeiz ih zanc hnangv orqc. Hnangv naaiv nor, liuz mbuo ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx jienv taux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc nyanc naaiv singx hnaangx, mbuo yaac duqv gorngv bun tong yietc zungv duqv hiuv taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu daic maiv aqv. Mv baac ninh corc nangh nyei, aengx zuov taux ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo orqc. Hnangv nor bun mbuo jangx jienv mbuo nyanc singx hnaangx mbuo yaac taaih mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux benx leiz-fingx hnangv, mbuo mv zeiz zoux benx leiz-fingx mv fai buatc mienh nyanc mbuo yaac caux jienv nyanc hnangv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo nyanc se weic mbuo duqv sienx liuz mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh zungv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo cingx daaih nyanc orqc. Hnangv naaiv bun mbuo maaih caux ninh duqv jiu tong yiem nitv fatv ninh orqc. Ninh duqv heuc mbuo daaih caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx, bun mbuo zuqc hnangv naaiv nor hiuv duqv orqc. Hnangv nor mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc bun mbuo jangx taux mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc Tin-Hungh duqv hnangv haaix nor tengx mbuo daaih weic mbuo guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo biaux ndutv mienv, biaux ndutv gamh nziex liuz, bun mbuo jangx jienv Ziouv Yesu zuqc siou kouv hoic weic mbuo orqc. Hnangv nor liuz mbuo yaac aengx mangc jienv wuov ndaangc hingv wuov nyungc. So today we'll be taking communion. Communion, when we take communion, just remember that we do it to honor the Lord, to remember His sacrifice for all of us. We do it not because it's a religious duty or we do it just because we do this every month or because we seeing someone do take the communion. We do it because we have a relationship with God that He has washed away our sin and cleansed us, and He has invited us to His communion table to have a close fellowship with Him. Every time, like I said earlier, every time we sin, we do not deal with sin, we do not have a communion with Him. So examine our heart, and we'll take the communion today. Let us pray, and then we'll serve the communion. Mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aah. Yie mbuo za'gengh maiv puix Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh hnangv. Yie mbuo haaix nor puix duqv nyanc naaiv norm njuov hopv naanc zaanv. Ziouv aah, Ziouv gorngv meih nyei sin se weic yie mbuo, meih nyei nziaamv liouc cuotv se weic yie mbuo, weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aah, yie mbuo tov Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo nyanc nyei hopv nyei haih horpc Tin-Hungh oc. Ziouv aah, tov Tin-Hungh duqv longc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo jangx jienv Ziouv siouc kouv siouc naanc weic yie mbuo, bun yie mbuo jangx jienv yie mbuo nyanc, yie mbuo jangx taux Ziouv haaix nor bungx nqoi yie mbuo, Ziouv haaix nor nzaaux yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo jangx jienv yie mbuo haaix zanc nyanc, yie mbuo hnamv jienv taux wuov ndaangc, dongh Ziouv aengx daaih zipv yie mbuo mingh caux Ziouv yiem. Mv gunv yie mbuo zuqc leih naaiv norm baamh gen, Ziouv zipv yie mbuo mingh fai fai Ziouv daaih zipv yie mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang, zuangx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, ih hnoi daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, dengv Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Mbuo tov singx hnaangx, dorh singx hnaangx nyei cuotv duqv oc. Singx hnaangx bieiv, domh nauz, saeng-wangc domh nauz. Dongh mbuo zipv singx hnaangx nyei ziangh hoc, bun mbuo nyei sekv-sekv nyei caux Tin-Hungh jiu tong oc. Ninh mbuo lomh nzoih daux gaux. O laengz zingh Tin-Hungh beu jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, dorh jiex Ziouv. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo zoux nyungc-nyungc ei Ziouv nyei eix, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc yie mbuo zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh. Ziouv aac, yie mbuo zingh yaac mv puix meih Ziouv. Tov meih guangc yie mbuo mouz laanh nyei zuiz. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix caux Ziouv juangc dieh bouh norm-norm nyei zorqv norm-norm njuov daaih nyanc ziangx taux Ziouv ding ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei buoz-nziaamv nyei sin weic taux norm-norm njuov yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo bouh norm zaanv yie mbuo weic taux Ziouv nyei ding ziepc nzaangc jaax liouc cuotv jaax nyei buoz-nziaamv tengx yie mbuo mouz dauh nzaaux yie mbuo zuiz, siex yie mbuo nyei zuiz, div yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv ziangh maengc yiem Ziouv nza'hmien cing-nzengc daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei en. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux laengz zingh dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie ganh bun yie ganh kungx Ziouv, gunv jienv Ziouv, Ziouv Yesu, yie ganh Before we take the communion, I would like to know if everyone here is a believer. Yie hiuv duqv taux gorngv mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh fai? If you're not a believer, you do not have to take the communion, but if you do, you may take a communion. Okay? I'm gonna pray this prayer. If anyone you have not received Christ, and if you want to receive Christ, please pray this prayer with me. I will read it off here, and then you can say your own word before we take the actual communion, okay? So please close your eyes. Lord Jesus, I'm a sinner that I cannot save myself. I believe in my heart that you are the Son of God. You came to die for my sins, to pay for my penalty. I pray and ask you to come into my heart to be my Lord and Savior. I repent of all my sins, turn against sins, and turn toward you. May you forgive me of all my sins and cleanse me from my unrighteousness. I'm willing to follow you from now on. May your Holy Spirit come into my heart and lead me from now on. In Jesus' name I pray. Amen. Ziouv Yesu ninh zorqv njuov daaih maeqv bun ninh nyei njaaux douh mbuo. Ninh gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Mbuo dauh dauh maaih mienh fai duqv mingh nor mbuo nyanc njuov oc, se Ziouv Yesu nyei sin zuqc mborqv zuqc mun weic mbuo oc. Ziouv Yesu ninh aengx bouh zaanv daaih ninh gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Naaiv se Ziouv Yesu nyei nziaamv liouc cuotv daaih, beiv taux Ziouv Yesu nziaamv liouc cuotv daaih weic guangc mbuo mienh camv nyei zuiz. Mbuo lomh nzoih hopv oc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, daaih weic yie mbuo guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo kaux Ziouv hnangv, yie mbuo dangh yie mbuo mv haih kaux yie mbuo.